Samuel Masa a lian 13. Filistia-te tawh kisimna. Saul in uk ding a kipatin kum 30 pha a, kum 42 sung Israel-te a uk hi. Saul in Israel-te mihing 3000 teel hi. 2000te Mikmas le Bethel mualtung gamah Saul tawh om a, 1000te Benjamin gam sung Gibeah ah a tapa Jonathan tawh om uh a, midang a om laite amau inn a puanbuk ciat uh ah amah in ciahsak hi. Jonathan in Gibeah a om Filistia-te khuacingte zo a, Filistia-te in tua thu za uh hi. Tua ciangin Saul in gam khempeuh ah pengkul tum a, Hebrew mi khempeuh zasak un a ci hi. Tua ciangin Saul in Filistia khuacingte a zawhna le Filistia-te adingin Israel-te a huathuai ahihna zong Israel khempeuh in za uh hi. Gilgal ah Saul a pawm dingin mite kisamkhia hi. Tua ciangin Israel-te tawh a kido dingin Filistia-te kikhawmin leng 30000, sakol galkap 6000 le a galkapte tuipi gei-a sehnel zahin tampi pha uh hi. Amaute hong paito in Bethaven nisuahna lam Mikmas ah phualsat uh hi. A galte in Israel mite neh mahmah ahih manin amaute haksatna sungah a om lam uh a kitheih uh ciangin suanghawm sung, leihawm sung, suangkawm lak, han lak le tuikhukte sungah bu uh a, a dangte in Jordan ngahmun kantanin Gad le Gilead gamah galkah uh hi. Saul ahih leh Gilgal ah om lai-a amah tawh a om mi khempeuh zong lau-in ling uh hi. Amah in Samuel seh hun ni sagih sung a ngak hi. Ahi hangin Gilgal ah Samuel hong pai lo a, ama kiang panin mite kithehthang hi. Tua ahih ciangin Saul in, meihal biakna le thunuama biakna hih lai kei kiangah hong paipih un a ci hi. Tua ciangin amah in meihal biakna a pia hi. Meihal biakna a piak a man khit phetin Samuel hong tung a, amah a dawn ding le a hopih dingin Saul paikhia hi. Samuel in, bang hih na hi hiam a ci hi. Saul in, kei kiang panin mite kithehthangin a ni kiseh hun sungin nang lah hong tung lo a, Mikmas ah Filistia-te a kikhopna ka muh ciangin keimah in tu-in Filistia-te keimah hong hih dingin Gilgal ah hong paisuk ding uh a, keimah in Topa maipha ka ngen nai kei hi, a ci hi. Tua ahih ciangin keimah mah kisawltawm in meihal biakna ka pia hi, a ci hi. Tua ciangin Samuel in Saul kiangah, na hai gamtat hi. Topa na Pasian hong thupiakna na zui kei hi. Bang hang hiam cih leh Topa in Israel-te tungah kumpi dingin nang le na suan le khakte a kipsak suak ding ahi hi. Ahi hangin tu-in na ukna kizom suak lo ding a, Topa in nang hong thupiak zui lo na hih manin ama mite tungah ulian dingin Topa in amah seh khin hi, a ci hi. Tua ciangin Samuel dingin Gilgal panin Benjamin-te gam sung Gibeah ah paito hi. Tua ciangin Saul in amah tawh a om mite mihing 600 bang kaikhawm hi. Saul a tapa Jonathan le amau tawh a om mite Benjamin-te gam sung Gibeah ah om uh hi. Ahi hangin Filistia-te in Mikmas ah phualsat uh hi. Tua ciangin Filistia-te a giahphual panin galsimte pawl thumin hong kuankhia uh hi. Pawlkhatte Shual gam Ofra lamah kihei-in, pawlkhatte Beth Horon lamah kihei a, pawlkhatte gamlak lam Zeboim kuam a kimuhsukna gamgi lamah kihei uh hi. Tua laitakin Israel gam sung khempeuh ah siksek khat zong om lo hi. Tua ahih manin Filistia-te in Hebrew mite in amau adingin namsau ahi a, teipi ahi zongin hong seksak kha ding hi, a ci uh hi. Israel-te pen a lo khawhna tu a hei, ahih kei leh a phiaukawi a sek hiam dingin Filistia-te kiangah hong paisuk zel uh hi. Lo khawhna tu le tuzum sek hiam thaman hamu bang hi a, hei sek hiam thaman le ciangkhut a sikphuh thaman mat khat bang ahi hi. Tua ahih ciangin galdo in Saul le Jonathan tawh a om mite khat peuhpeuh khut sungah namsau ahi a, teipi ahi zongin om lo a, ahi zongin Saul le a tapa Jonathan in nei uh hi. Tua ciangin Filistia mite in Mikmas paina ciangka a cing dingin mi sawl uh hi.